2014 aasta on lõpusirgel. Tahame tunnustada enim kiitust pälvinud inimesi, tegusid ja koostöid. Alustame Haridus- ja Teadusministeeriumi noorsootöötajate tunnustusauhindade üleandmist. Õnnitlen teid, olete ära teinud suure ja tänuväärse töö. Ühtlasi soovime, et te ennast hästi tunneksite, naudiksite head ja paremat ning Silver Sepa kontserdit. Palume kõneks ning tunnustusauhindade üleandmiseks lavale Haridus- ja Teadusministeeriumi noorte- ja välissuhete asekantsleri Madis Lepajõe. Austatud noorsootöötajad, vabatahtlikud noorsootöötajad, palgalised noorsootöötajad, kõik head partnerid. Sissejuhatuseks öeldi, et ma hakkan kõnet pidama, siis ma siiski säästan teid sellest, aga paar tervitussõna mul on teile edasi öelda. Kõigepealt ma tervitan teid noorteminister Jevgeni Ossinovski poolt, kellega ma täna hommikul rääkisin, kes ise arusaadavatel põhjustel ei saanud tulla, sest ta on, ma ei tea, kas nautimas, aga igatahes on tal palju magamata öid praegu seoses esiklapse peresse sündimisega ja ta on isapuhkusel ja kuivõrd seda võib puhkuseks nimetada, aga igatahes on ta vajalikum rohkem hetkel perele kui ministeeriumile. Nii et ta tervitab teid ja kindlasti kohtub ta teiega või paljudega teist vähemalt tulevikus erinevatel üritustel. Teiseks ma tahaks tänada teid kõiki väga-väga suure töö eest sellel aastal. Et kui enne te juba kuulasite ettekandeid erinevatelt organisatsioonidelt, kes igaüks rääkis, kuidas nemad on meie noortevaldkonna arengusse panustanud, siis ma mainiks ära võib-olla selle, et esimest korda ajaloos oli Riigikogus suures saalis noortevaldkonna teema arutusel. Ja see on väga, ütleme, hea märk. Võib ju küll ütelda, et kuna noorte arv kahjuks, üldse elanike Eesti arv Eestis ja noorte arv väheneb, et siis järelikult hakkavad ka poliitikud aru saama, et noorte teemale tuleb tähelepanu pöörata. Mina siiski vaataks asja ütleme, optimistlikumalt. Jah, tõsi, noorte arv väheneb, kuid see ei tähenda seda, et poliitikud oleksid teema suhtes sama tõrjuvad, kui nad olid 10-15 aastat tagasi. Nad on täiesti mõistnud, et see on ülimalt oluline teema ja tegelikult meie jaoks, kes me siin oleme, siis ma usun, et kõik me mõtleme ühtemoodi, et ilma noorteta ja neile parimate võimaluste pakkumiseta ei ole Eesti riigi areng jätkusuutlik. Ja ma mainiks ära ka seda, et ka ministeeriumi ametniku vaatevinklist on olnud see aasta hea. Meil on siis esimest aastat täidame, või alustasime sellel aastal täitmist, noortevaldkonna arengukava täitmist. Meil on paranenud selgelt koostöö Sotsiaalministeeriumiga, kes väga paljusid aspekte noorte elust koordineerib ja mida me paljusid asju teeme koos, näiteks noorte toetamine tööturule pääsemisel, ma arvan, et see on väga hea märk ja samas siis ka loomulikult Kultuuriministeeriumiga on meil väga palju koostööd, nii et ma arvan, et asi liigub paremuse poole. Aga ma ei taha teid täna tõesti piinata pika kõnega, te ootate õhtu võib-olla kõige ilusamat osa, aga vähemalt kõige värvikamat osa, et kui parimatest saavad tunnustatud. Ja kuna see väljaselgitamise mehhanism on väga keeruline, siis ma tunnistan, et mina seda ei tea, aga ma olen kindel, et valikud on tõepoolest parimad. Ja suur aitäh kõigile teile, kes te siin olete, sellepärast, et teie oletegi need, tänu kellele veel üks väiksem ring teist saab täna pärjatud. Aitäh, ilusat jõuluaega ja head õhtu jätku. Nii et asume asja juurde. Kallid daamid ja härrad, alustame tunnustustseremooniaga. Tunnustatavaid aitasid välja valida tunnustuskomisjonid, millest üks koosnes noorte ja siduvvaldkondade esindajatest ning üks ainult noorte esindajatest. Tänast õhtut ja tublit tööd jäävad meenutama haridus- ja teadusministri tänukiri ja kunstnik Jaak Visnapi poolt loodud graafilised pildid. Tänase tunnustustseremoonia teeb omanäoliseks asjaolu, et laureaatide nimede teatavaks tegemisel kasutame me
kõigi saalis istujate ja ETK interaktiivsete nutilaudade abi. Teie ees laudadel helendavad juba mõnda aega klaastahvlid, mille ülenurgas on numbrid 1–12. Klaastahvlite kõrval või peal on metallist mängunupud. Palun teid pisut kannatust enne, kui nupud klaastahvlitele tõstate. Kui kätte jõuab õige hetk, annan teile sellest märku. Märguande peale palun teil asetada mängunupp klaastahvlile ning seda vaikselt ja tänasele sündmusele kombekohaselt ka põnevust kruvides päripäeva keerata. Ning asume esimese kategooria juurde, milleks on aasta tegu. Selleks, et leida lahendusi ja võimalusi noortele ettevõtlusega alustamiseks ning nende toetamiseks kutsuti tema juhtimisel kokku ettevõtjad, noored ja poliitikakujundajad. Sündis ühisseminar, mis sai nii positiivse vastukaja, et tuldi kokku ka kohtumiseks, kus noored said edasi tegutsemiseks taaskord poliitikutelt ideid ja innustust. Projekt oli heaks näiteks noorte kaasamiseks alates ideede loomisest, kaasamõtlemisest ja võrdsest arutelust. Projekt tõi koolilt tunnustuse noorsootööle. Seminaril täismahus osalenud noored said kirja gümnaasiumi õppekava valikkursuse. Ning nüüd palun laud number 1. Võtke palun see metallist nupp, asetage see klaastahvlile ning keerake rahulikult ja põnevust kruttivalt päripäeva. Ja. Ning esimese auhinna saab projekt Ettevõtlik noor, noor ettevõtja, Jõgevamaa gümnaasiumi projekti ja noorsootööjuht Nele Graverson. Nii uhke tunne. Ma tänan kõiki. Nii ägedad teod saavad teoks ainult heale meeskonnale. Siinkohal ma sooviksin neid tänada. Jõgeva vallavalitsuse endine noorsootöö peaspetsialist Sirle Sneider, Jõgeva linna noortekeskuse noorsootöötaja Marju Saviauk ja Kuremaa noortekeskuse noorsootöötaja Annika Tuvike. Ma olen teile ääretult tänulik ja mul on väga hea meel, et on meie projekti on märgatud ja see annab jõudu, et järgmisel aastal midagi uut proovida. Aitäh! Tema algatas mõtte koguda raha Orissaare avatud noortekeskuse unistuse realiseerimiseks, et sisustada professionaalse varustusega salvestusstuudio. Tänu sellele tugevnes ja tihenes ka koostöö Orissaare muusikakooliga. Sotsiaalmeedias välja kuulutatud omaalgatusliku üleskutsega annetada raha tuli kaasa üle 60 inimese. Iga annetatud eurole lubas ta ja lisas 50 senti. Orissaare ja Saaremaa noortel on tänu tema tegevusele olemas salvestusstuudio, mis võimaldab vähemate võimalustega noortel tegeleda muusikaga. Tema heategu mõjutas oluliselt kogukonda ja avardas noorte võimalusi. See heategu valiti aasta teoks ka noortest koosnenud tunnustuskomisjoni poolt. Ning laud number 2. Haarake kätte metallnupp. Heategu Orissaare noortele Sander Kukk.
ei teagi, kas ma pean midagi nüüd ütlema, et ma olen võrdlemisi hämmingus, et täna hommikul ma ei teadnud, et minust saab noorsootöötaja. Ja see on hästi õpetlik lugu on minu jaoks, et ma mõtlesin, ma teen sellise proovitöö nii-öelda, et prooviks, mis tunne on tegelikult ise vedada mingit projekti. Et annetada on tore, jõulutunnel ja nii edasi, aga see nagu ei anna seda õiget tunnet kätte. Ja sellepärast ma olengi hämmingus, et ma seisan siin ja ma seisin Saaremaal ja ma seisan igal pool ja võtan mingisugust auhindest vastu. Et see ei olnud eesmärk, aga ma sain nagu aru sellest, et heategusid ei saa mõõta, et hea on hea. Et ei ole suurt, ei ole väikest. Mina arvasin, et see on üks väike asi. Ja teine asi, mis ma õppisin sellest, on see, et oli väike närv sees, et kas inimesed tulevad kaasa ja kas neil läheb korda või ja nii edasi. Et tegelikult oli see asi nii, et pool sellest asjast tegi Orissaare avatud noortekeskus ise ära lõpuks. Et tegelikult on tihtipeale see, et on vaja lihtsalt kedagi, kes tõmbaks asja käima ja kui pool on tehtud, siis teine pool tuleb ise. Et tänan ja lähen istun ja olen üllatunud. Aitäh! Ning liigume järgmise kategooria juurde, milleks on aasta koostöö. Tegemist on mitmetasandilise koostööga, kus on partneriteks omavalitsus, koolid, organisatsioonid kui ka mittetulundusühingud ning mis hõlmab ka piiriüleseid koostööpartnereid Rootsist, Soomest, Lätist ja Leedust. Koostöö eesmärgiks on luua kogukonna liikmetele võimalusi mitmekülgseks arenguks loodus- ja tehnika suunal ning sealhulgas toetada noorte kujunemist hästi toimetulevateks ja loovateks ühiskonnaliikmeteks. Ning palun, käes on laud number 3 kord kuulutada välja laureaat. Ja auhinna saab Pärnu Loodus- ja Tehnikamaja koostöö algataja, Pärnu Loodus- ja Tehnikamaja eestvedaja Kaire Mertsin. Issver, kui raske siin ees on, siis täitsa uskumatu. Aga ma tahan alustada päris algusest. Ja ma tahan öelda, et mul on nii hea meel, et Pärnus on kõik läinud nii, nagu tänaseks on läinud. Et ei ole minu lapsed, et ei ole teie lapsed, vaid kokku on saanud linn ja kokku on saanud maa ja me oleme saanud meie lapsed. See on olnud üks väga pikk ja raske tee, aga väga uhke väljundiga. Ma tahan väga tänada meie linnavalitsust, kes on andnud meile suurepärase õpikeskkonna ja õpiruumi laste jaoks. Ma tahan tänada kõiki omavalitsuste juhte, kes on olnud nii julged seda sammu astuma linna ja maapiiride kokkusidumiseks. Tahan tänada kõiki koole, kellega koostöös on sündinud täiesti midagi imelist. Ja tänaseks on tuhandeid lapsi, noori, kes on saanud enda õpikeskkonnaks midagi enamat kui üldhariduskool. Nad on jõudnud huvikooli ja nad on avastanud enda jaoks linnaruumi. Ja mis võib olla nagu veel suurem rõõm, kui aidata kaasa haridusministeeriumi unistustele koostöises ja praktilises õppes. Ehk kõik see, mis teeme, et see on päris. Aitäh teile
ja kindlasti ei saa seda kuidagi teistmoodi kokku võtta, kui et koostöö ongi koostöine tegemine ja seda ei saa teha üksi, vaid ainult suurepärase meeskonnaga. Aitäh, minu inimesed! Koostöö tekkimine sai alguse Eesti noorsootöötaja õppima ja tööle asumisest Austraaliasse, mille tulemusena jõudsid Eestisse sealsete ülikoolide ja noorsootöötajate väärtuslikud kogemused noorte valdkonnast. Koostöö kulminatsiooniks oli 2014. aasta juunis toimunud austraallaste 2-nädalane õppevisiit ja konverents Eestis, mille tulemusena sõlmiti 2 riigi noorsootöötajate organisatsioonide vahel ametlikud koostöösuhted ning pandi alus Austraalia ja Iirimaa õppejõudude ja metoodikate kaasamisse noorsootöö taseme haridusse Eestis. Ning laud number 4. Ja laureaat on kahjuks ei saa nad täna õhtul siin viibida, kuna nad on Austraalias, aga nad on saatnud oma tervitused ja tänusõnad meile video vahendusel. Tere kõigile noortevaldkonna tunnustussündmuselt osavõtjatele. Ligi 12 kuud planeerimist ja põhjalikku eeltööd ning juunikuus sel aastal sai toimuma siis Austraalia noortevaldkonna ekspertide ja õppejõudude visiit Eestisse. Tegemist oli esmakordse sellises mahus kontaktide vahetamisega 2 riigi, Eesti ja Austraalia noortevaldkondade vahel. Selle eest kindlasti kuuluvad tänud mitmetele organisatsioonidele ja inimestele. Eelkõige Haridus- ja Teadusministeeriumi noorteosakonnale, Eesti Noorsootöö Keskusele ja Euroopa Noorte Eesti büroole selle algatuse toetamise eest ja koostöö käima lükkamise eest. Samuti ka Tallinna Ülikooli pedagoogilisele seminarile ja Eesti Noorsootöötajate ühendusele partneriks hakkamise eest. Ja Ilona Evelin Rannalale Eesti-poolseks koordinaatoriks olemise eest ja selle kõige võimaldamise eest, mida me Eestis koos Austraalia külalistega kogeda võisime. Veel sel nädalal toimus meil viimane Skype'i koosolek arutamaks pikaajalisemaid koostööplaane ja need Skype'i koosolekud on meil viimasel ajal olnud regulaarsed ja on plaanis ka kohtuda järgmisel aastal näost näkku ja füüsiliselt, mitte ainult siis Skype'i teel ja kui ma ütlesin enne, et 12 kuud võttis aega see, et toneerida juunikuus toimunud visiiti, mille käigus me rohkem kui 100 Eesti noortevaldkonna eksperdi ja spetsialistiga kohtusime, siis viimased arutelud ja see visiidi tulemused ja nende järelkajad siin Austraalias, aga samuti ka Eestis annavad alust arvata, et see koostöö saab olema pikaajalisem ja vähemalt paar korda 12 kuud tuleb sinna investeerida tulevikus. Suured tänud kõigile selle tunnustuse eest ning ma loodan, et üsna pea kuulete te ka järgnevatest sammudest ja tegevustest, mis nende 2 riigi noortevaldkonna vahel sellises koostöös toimuma hakkavad. Aitäh ning ilusat tunnustussündmuse jätku teile! Tegemist on pilootprogrammiga, mis on võtnud oma käe alla 4 kooli 6. kuni 7. klassi õpilased ja nende tugimeeskonnad, sealhulgas õpetajad,
klassijuhatajad, sotsiaalpedagoogid, noorsootöötajad, õppejuhid, lapsevanemad, koolivälised tugiisikud ja teised, et katsetada, milliseid noorsootöö meetodeid saab koolis kasutada, et toetada koolis noorte meeskonnaks olemist ja teineteisest hoolimist. Tekkinud sisukat koostööd kirjeldab ühe meeskonnaliige nõndaviisi. Kui hea on olla klassijuhataja, kui sul on selline meeskond tegutsemas, kellega probleeme arutada. Selline projekt peab käima igas koolis ja igas klassis. Ka noortest koosnenud tunnustuskomisjon valis selle koostööprojekti oma lemmikuks. Ning palun, laud number 5, laureaat on... Pilootprojekt Hooliv klass, projekti eestvedaja, sihtasutuse Archimedes Euroopa Noored Eesti büroo, projektijuht Marit Kannelmäe-Keerts. Aitäh! Ma juba kartsin ka, et järsku tuleb minu nimi, aga ei tulnud, õnneks tuli õige asi. Et esiteks koostööprojekt, ma arvan, on hea, sest mul on au töötada niisuguses vägevas kohas nagu Euroopa Noored Eesti büroo, kus niisugune koostöö on meil igapäevane asi. Aga teiseks selle projekti juures minu meelest see ongi üks vägev näide sellest, kuidas koostöö käib, sest selle projekti raames on toimunud hea koostöö meie ja Eesti Noorsootöö Keskuse vahel. Siis tulid mängu üks vägev koolitajate seltskond, Anne Õuemaa, Heleriit Vällik ja Siim Värv. Ja kõige olulisemaks siis need 4 kooli, Turba kool, Kostivere kool, Tallinna Mustamäe gümnaasium ja Keila kool ja nende noored. Et ilma nende koostööta ei oleks asi ju õnnestunudki. Ja teiseks on see minu meelest selle tõttu üks vägev näide, kui lihtsalt läheb kooli ja noorsootöö koostöö, kui tegeletakse asjadega, mis mõlemale valdkonnale väga olulised on. Ja võib-olla kõige vägevam näide oligi minul kogeda nagu koostöö edasikandmist, kui ma käisin Turba koolis eelmisel nädalal 3. detsembril hoolivuse päeval, mis siis sellest projektist välja kasvas, kus tõesti terve koolimeeskond ühise eesmärgi nimel olla hoolivam tegutses. Et igat pidi üks vägev koostöö. Aitäh! Ning liigume järgmise kategooria juurde, milleks on enim silma paistnud koolitaja. Nad moodustavad koolitajate tandemi, kes on pühendunud noorte ettevõtlusõppe arendamisele ja loonud selleks uuendusliku ning järgimist leidnud metoodika ettevõtlusteatri. Laud number 6, laureaat on... Piret Põld ja Diana Tandru, MTÜ Ettevõtlusteater. Aitäh! Ilma nende õpilaste ja õpetajatega, kes meiega olid valmis teatrit tegema, ei oleks me saanud ettevõtlusteatrit välja mõelda ja seda ka levitada. Jah, üks meie koostööpartner on öelnud, et üksi äri tegemine on saatanast. Me oleme temaga nõus. Me ei saa tuua välja eraldi oma häid koostööpartnereid nimepidi, sest siis me teeksime ülekohut teistele, keda me ei nimetaks. Meil on palju koostööpartnereid, nad on nii ettevõtjad, organisatsioonid, asutused. Ka teie head siin saalis viibijad olete ühel või teisel moel meiega kokku puutunud ja meiega seotud. Me oleme käinud koolitamas ja oma meetodit koha peal levitamas
me oleme teinud ka tasuta kättesaadavat materjali ning me jätkame selles suunas, et me õpiksime ettevõtlusest ja et meie noored oleksid üha ettevõtlikumad ning meil oleks igasugust ettevõtlust, nii kasumit taotlejat kui kasumit mitte taotlejat. Ja me loodame, et ka teist keegi võtab meie metoodika kasutusele ning teeb siis ühe koolitunni huvitavamaks, toob ühe ettevõtja loo oma klassitundi ning räägib seal nii heast kui halvast, just ka enne kõike sellest halvast, mis ettevõtluses võib ette tulla, need rasked olukorrad ja näitab seda, et ükski olukord ei ole lahendamatu. Igal olukorral on lahendus. Asi on lihtsalt selles, et tuleb see lahendus üles leida. Ja kui te olete midagi head teinud, siis me loodame teist kuulda ja loodame teiega veel kohtuda. Ja vahepeal siis tehke ettevõtlusteatrit ja õppige ettevõtlusest. Aitäh! 2014. aasta tõi noortevaldkonna maastikule uue silmapaistva koolitaja, kelle erialane professionaalsus ja kaasahaaravad koolitajaoskused avaldasid muljet nii noortele kui noorsootöötajatele. Noortest koosnenud tunnustuskomisjon valis teda enim silma paistnud koolitajaks ning palun laud number 7, auhinna saab Pille Kriisa. Minule meeldib väga siin olla. Sest kui mina olin noor, siis mina olin kõige pikem tüdruk 3. keskkoolis Rakveres ja ma püüdsin olla kogu aeg lühem. Ja teiseks oli mul kõige suurem nina, mulle vähemalt tundus nii, kuidas teile. Ja kuidas ma unistasin, kuidas ma saaks operatsiooni teha ikka väiksemaks ja väiksemaks. Ja nüüd on vastupidi. Ja nüüd seda ma käingi rääkimas. Ma käisin 2 nädalat tagasi Väärikate akadeemias, oli 130 väärikat. Ja ma rääkisin neile, mida noored teilt ootavad. Nad ootavad teilt pilku, suhet, sest nemad teavad ühte saladust, mida teie ei tea. Muide, kujutage ette, et me oleme praegu ürgajas ja me istume lõkketule ääres. Üks noor tuleb, ütleb, kuule, paneks pronksi siia pulga otsa, kaua me selle kiviga toksime. Mida siis me ütleks talle? Ära jama! Juba meie vanaisa kasutas kivi, aga noored teavad seda, et pronksi on vaja. Ja selleks nad eristuvad, selleks nad peavad üle minema. Ja ma 130 hulgast küsisin daamilt ja härralt, kellel teil on saalis nutitelefon? 130-17 tõstis käe. Ma ütlesin, et teil on see sellepärast, et 5 aastat tagasi noored võtsid selle kasutusele ja alles siis saame me võtta need asjad, mida noored on läbi testinud. Nii on elu. Nad läksid õnnelikuks. Vot seda ma käingi rääkimas. Seda vist pandi tähele. Kahe 2014. aastal kogunes tema varasalve mitmeid mõjukaid koolitusi nii noortele kui noorsootöötajatele siin ja sealpool piiri töötades nii eesti, vene kui inglise keeles. Tema koolitused räägivad mitteformaalse õppe kvaliteedist noorsootöös, õppimisest, noorte ettevõtlikkuse ja projektide algatamise toetamisest. Ning laud number 8, palun, auhinna saab Jana Kukk.
ka mina. Täna mõtlesin, et tegelikult sel aastal ma kuidagi ei saanud panustada noorte valdkonda nii palju, kui ma muidu olen seda teinud ja kui ma tõenäoliselt ise tahaks. Aga tundub, et kuigi vähem, siis olen vist õigeid asju teinud, et seda tähele pandi. Ja nagu siin keegi eelnevatest kõnelejatest juba ütles, et on kuidagi kahtlane tuua välja kedagi üht või teist, sest et keegi jääb kindlasti unarusse, pärast on pahane, et miks teda ei tänanud ja sellepärast ma arvan, et ma tänan lihtsalt inimesi, kes leidsid, et see, mida ma sel aastal tegin, on seda ilusat maali väärt. Aitäh! Ning liigume järgmise kategooria juurde, milleks on eripreemia. Tänu töösse pühendumine on olnud erakordne, et ta on olnud noorte valdkonna inimestele nõuks ja toeks palju rohkem, kui tema tööülesanded seda nõuaksid. Tunnustame inimest, kelle pühendumine on olnud võtmeteguriks noorsootöötaja kutsestandardi uuendamisel ja noorsootöötaja kutse andmise süsteemi arendamisel. Palun, laud number 9, auhinna saab eriline panus noortevaldkonda sihtasutus Kutsekoda Maris Vaht. Suur tänu selle tunnustuse eest, see on mulle väga-väga suureks auks. Aga nii nagu on minul olnud suur au töötada koos sellise väga-väga tubli oma tööd väga sisukalt ja kvaliteetselt tegeva kutseandjaga, ehk siis Eesti Noorsootöö Keskusega. Ma loodan, et siit ka mõnel teie hulgast on kodus selline kvaliteedimärk seina peal ja selleks on kutsetunnistus. Ja kogu see noorsootöö valdkonna toetamine, abistamine on saanud olla ainult tänu nendele tublidele noorsootöötajatele ja teie enda tublidele abilistele. Nii et edu teile edaspidiseks, tubliks, armastusega tehtavaks tööks ja innustan kutset taotlema. Aitäh! Ning järgmine kategooria on enim silma paistnud noorsootöötaja. Tunnustame noorsootöötajat, kes on aktiivne noortevaldkonna projektide elluviija ja kooli noorsootöö arendaja. Osalemisest kultuuride vahelisele õppele pühendatud rahvusvahelisel koolitusel sai ta indu rahvusvaheliste noorteprojektide korraldamisel ja temast sai kaasava noorsootöö praktik. Tema projekti kirjutamise ja elluviimise oskuste tulemusena toimusid mitmed noortevahetused, millesse kaasati edukalt ka erivajadustega noored ja riski-noored. Kooli noorsootöös on ta pööranud erilist tähelepanu ettevõtlikkuse arendamisel. Kool saavutas sel sügisel ettevõtliku kooli standardi kuldtaseme, olles hetkel ainuke sellise tiitliga kool. Ning laud number 10, palun, auhinna saab Sillamäe huvi- ja noortekeskus Ulei noorsootöötaja Sillamäe vanalinna kooli projektijuht Irina Meljakova. Mul
mul on väga hea meel olla siin selliste motiveerivate ja loovate isikute seas ja selline tunnustus oli mulle üllatuseks, sellepärast, et ma ei oodanudki seda kutsuda ausalt öeldes. Ja ma arvan, et igal noorsootöötajal on olnud selline hetk, kui ta mõtleb, et enam ei jõua. Aga siis vaatab neid noorte silmi ja siis mõtleb, no veel ühte projekti teen ikka, veel ühte asja teen ikka ja lähebki niimoodi edasi. Ja mul läheb ka edasi samamoodi. Ja ma arvan, et ma olen väga õnnelik inimene sellepärast, et ma teen seda, mis mulle hullult meeldib ja juhtub kuidagi niimoodi, et see meeldib ka teistele. Ja tänan kõiki, kes mind on toetanud ja kutsun kõiki Sillamäele. Me oleme avatud uutele ideedele ja uuele koostööle. Aitäh, head õhtut! Tema töö eesmärgiks on koolikohustuse mittetäitmise ja põhihariduseta koolist väljalangevuse ennetamine. Täna, värskelt 70-aastasena jätkub tal sära ja energiat tegeleda noorsootöö valdkonnas võrdväärselt noorte kolleegidega. Ta läheb entusiastlikult kaasa uute ideedega ja on tihti ise erinevate ettevõtmiste algataja. Ta on alati toetav, soe, valmis abi pakkuma. Noored usaldavad teda ja leiavad tihti ise tee tema kabinetti. Nii saavad mured juba eos lahendatud. 2014. aastal viis ta läbi eduka projekti püsiva huvitegevuskogemuseta noortele nende suuremaks sotsiaalseks kaasamiseks ning osales aktiivselt projektis Hook Up, mille eesmärgiks on kooliraskustes noorte kaasamine huvihariduse. Ta valiti aasta enim silma paistnud noorsootöötajaks ka noortest koosnenud tunnustuskomisjoni poolt. Palun laud number 11, laureaat on Pärnu õppenõustamiskeskuse kooli sotsiaalnõustaja Ello Jõepera. No appikene. Ma ei julge siin eeski olla, öeldi välja see, mida ma arvasin, et keegi ütle. Nii, selle tunnustuse ees, mis Jumala eest tuli mul, mitte täna küll, aga üldiselt väga ootamatult, kallistaks ma kõiki oma kolleege õppenõustamiskeskusest Pärnust, Rajaleidja Pärnu keskusest, huvimajadest ja koolidest ja linnavalitsusest ja maavalitsusest, sellepärast, et ega muidu ei oleks mitte midagi välja tulnud ja mitte kunagi välja tulnud, kui ikka koos. Ja tänan neid peresid, kes on usaldanud oma lapsi, sellepärast, et ega see ei ole lihtne võtta kodust laps ja teha temaga linnas midagi või kuskil kaugemal, et see on ikkagi vanema usaldust väärt. See töö on andnud väga palju rõõmu, õnne ja ma loodan ka natukene killuke muutnud paremaks mind, kõiki teisi, kes ümber on ja ma arvan, et meile kõigile kulub ära see rõõm ja selleks kõigile meile palju jõudu. Ta töötas 2003. kuni 2014. aastani Lääne maavalitsuse noorsootöö nõunikuna. Nüüd on ta siirdunud maakonna spordivaldkonda. Tema nakatav energia ja pühendumine Lääne maakonna noorsootöö juhtimisel ja korraldamisel on olnud pikki aastaid suureks eeskujuks nii kodukandis kui ka teiste maakondade kolleegidele.
Ta on olnud aktiivne noorsoonõunike eeskõneleja erinevates koostöövõrgutistes ja riigi tasandil. 2014. aastal juhtis ta maakonna noorsootöö arengukava uuendamise protsessi ja on siiani maakonna noortekogu ema. Palun laud number 12. Ülle Lass. Aitäh kõikidele plaksutajatele, et ma need 11 aastat noorsootöös ütleme normaalselt toimetasin. Ma pean kõige rohkem tänama oma peret, kes minu kõik töövigurid ära kannatas. Et see ei olnud mitte kerge. Ja kuna ma olen oma elu motoks võtnud, et julge hundi rind on haavleid täis, aga kuna minu rind ei ole veel haavleid täis, siis noorsootööd ma päris jätnud ei ole ja toimetan veel maakonnas edasi oma MTÜ-ga ja järgmisest aastast siis võib-olla natuke rohkem noorte infoga Läänemaal. Aitäh kõigile! Noorsootöö on tema tõeline kutsumus, mida ta teeb loomingulise energia, noorusliku särtsu ja isikliku innustava eeskujuga ning sageli ka töövälisel ajal. Temast tööstiiliks on kaasamine, olles ise noortele toetav juhendaja ja julgustaja, innustades noorte omaalgatust ja erinevate institutsioonide omavahelist koostööd. Tema initsiatiivil toimus mitmeid uuendusliku vormi ja sisuga sündmusi nagu Koh poliitikutega, noortekeskus kolib suveks randa ja teised. 2013-14. õppeaastal juhtis ta koolirahu projekti, mis tõi koolirahu noortekonverentsile kokku noored üle Eesti. Kuna laudu on ainult 12, siis laud number 1 saab kuulutada välja laureaadi, kelleks on Kuressaare linnavalitsuse spordi- ja noorsootöö spetsialist Lindia Lallo. Et mina ei ole Lindia, et Lindia teeb kodus väga tähtsat noorsootööd praegu, aga ta palus mul ette lugeda ühe luuletuse, mida ta siis arvatavasti seal kodus praegu teeb, et on väga palju loomingulist potentsiaali seal avanenud ja ma proovin siis teile selle luuletuse nüüd edastada. Koolirahu algas meil septembrikuus. Olid vihmasajus, seebimullid ja programmgi uus. Et koolirahu tähendus ei oleks ainult sähvatus. Seks puhuks said kõik noored mahti allkirjastada koolirahu kontrakti. Ja me viimne koolipäev oli üpris meeldejääv. Koolirahu sümbol suur seisis koos kui uus skulptuur. Ja koolirahu konverents võiks nüüdsest olla uus tendents, kus kindlasti peaks olema miskit seotud siiliga. Mul tundub, et see tunnustus oleks justkui eksitus, arvestades seigaga, et noorsootööd teen kodus maa.
see pisipreilist ülemus ongi nüüd mu kutsumus. Suured tänud, pikad paid kõigile, kes panustada said. Aitäh kõikidele laureaatidele oma panuse eest noorsootöö valdkonnas. Aitäh Nele Graverson, Sander Kukk, Kaire Mertsin, Martti Martinson ja Ilona Evelin Rannala. Tänan pilootprojekt Hooliv kass, Piret Põldmaa ja Diana Tandru, Pille Kriisa, Jaana Kukk, Maris Vaht, Irina Meljakova, Ello Jõepära, Ülle Lass ja Lindja Lallo. Suur tänu ja ma arvan, et nad on veel teeninud ühe suure aplausi. Sellega on Haridus- ja Teadusministeeriumi noorsootöötajate tunnustusauhindade üleandmine läbi saanud ning ametliku osa lõpetuseks musitseerib teile mõne hetke pärast Silver Sepp. Peale kontserti jätkub tänuõhtu juba vabas vormis, kohvi ja koogiga. Suur tänu ja ilusat õhtut!